Ал қыздарымыз енді болайын деп жатыр. Қане қыздар, тезірек. Сары түс беремін. Сары пластин соңына әрқайсымыз шарик қылып, былайынан домалақтаймыз. Сосын әр шарикте мынаның жүгерінің үстіне жабыстырып шығуымыз керек. Сол кезде бізде жүгері пайда болады, иә? Ал келесі жасыл астындағы жасыл шөбі бар ғой, жасыл жүгерінің. Соны жасыл краскімен бояймыз, жарай ма? Бірінші пластилинмен жұмыс жасаймыз, иә? Қазір сіздерге бөліп беремін. Майда-майда бөлікке бөлеміз. Бөлінде. Майда-майда. Домалақ-домалақ жасаймыз. Майда-майда. Иә. Майда бөлікке бөліп аламыз бірінші. Майда. Алдарына майда бөлікке жүгеріні сосын толтырамыз, иә? Қыздар. Ма. Айдина. Ма. Ма. Қане, міне, міне, міне қараймыз. Осындай майда жетеді. Осыны, міне бұлай. Майда-майда қалып жарай ма? Үлкен алға болмайды. Ана домалақтың ішіне жүгерінің әдемі шықпай алады. Міне бұлай майда-майда қалып. Онда жүгері болады, иә? Қане, дұрыс, Мерика. Апай, дұрыс, иә? Иә, майда-майда. Майда, майда, кішкене-кішкене алса, сол жетеді. Жарай ма? Иә. Иә, болады. Сонда былай басқанда жүгері пайда болады қазір. Жүгері ме? Майда, майда қаламыз, майда. Өзі жүгері әдем шығады. Иә, басамыз, үстін басамыз былай. Майда, сізді ақын сау үлкен. Үлкен-үлкен не ғой, жарай ма? Майда, майда. Толтырамыз, иә? Бекарыс, ол үлкен болады. Азалат яғамыз, мінеті бар жетелік көрің бар. Ал, бөліп алда екінші жүгеріге майда болып қой. Ол үлкен. Майда болады. Адина ол үлкен. Мынандай майда ия болсы болады, тұнаға жабыстыр. Ол үлкен. Тұнаға үлкен Адина. Алда үлкен не ғой. Дұрыс, Миразиз молодец, бірінші болатыр. Димашта жарайсың. Молодец, дұрыс. Бекарстың дамып қалдың ба? Молодец. Адина молодец. Күштіңіз деватыр. Асылбек молодец, қане. Басамыз, де? Молодец. Ораз жарайсың. Қыздар. Қыздар күшті деватыр. Қане, Америка, жарайсың. Сегойындар. Бірінші Миразиз болды. Миразиз енді жапырағын бояйды жасыл түске. Көзін боямаймыз, иә, Миразиз? Көзін, аузын боямаймыз. Тек қана жапырағын бояймыз. Онда Бегарыс болды. Жасылға батыр, Бегарыс. Аха, жасыл краскімен батыр, иә? Бола қойыңдар, балдар. Болған соң жапырағын краскімен бояймыз. Міне, осылай біздікі аяқталу керек, иә? Қане, қыздар, түссіз боламыз. Мұнда Мерика болды. Боламыз, қыздар. Бекасыл болды. Адина болды, иә? Ал қыздарымыз енді болайын деп жатыр. Қане, қыздар, тезірек. Тезірек-тезірек істейміз. Балдардан ораз қалды. Бола қой, Асылбек, тез-тез істейміз.